Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Ten tuna hin sei diu chu hile i contact number i hoi hoi a kipia ipi ipi apps a kimang ham ti ho chu i hin khol uva aphalou langa i man kha u le iti ladoh diu ham ti chu video a hin kisei ding hin. Hijeh chun abula kona jona gei hin vetpeh in la. Channel a thah na hile lungset in like, share, subscribe hin bolpeh diuvin kahin tem uve. Ok, kipan masang kamin chu le Bunga hin kakipan ka video ho abula kona jona gei ni hin vetpeh jing kipa thu kahin sei e. Channel a thah na hile lungset in like, share, subscribe hin bolpeh diuvin kahin tem uve. Video hin aphatchompi uva hijongle lungset in like hi ni hin haimil lou diuvin kahin tem uve. Live a kahin pe ding pan taute. Pan masanga kasei nom chu hile kei hin channel thah khat kahin hongin ajeh chu kahin honna ajeh chu hile chi channel a hi video jouse ki upload thei lou hena ajeh chu tech channel le le aman ding kati jeh a extra channel kahin sem hin cha hi lungset in ni hin visit peh uvin lang a link chu description le comment a hi pin kahin bol a kahin pe ding lungset in ni hin visit peh uvin lang bol thei thei ni hin bolpeh diuvin, loil te ho chunga kahung kinem hi. Direct pan utin. I phone number hi example a social langsang hi eihon khoi jiuvin social network ti langsang ho hi. Chu a kona hi thil tamtah hung ji ahi na. Example a i number khat, apps khat i ga download na i na pe kham khat third party apps hi kha ahile i contact number chu ala uvin amaho a kona hacking langsang jong che ji in. Ahilou le i number a kona hi min message, fraud langsang jong hung ji na. Example a WhatsApp ho a, a crorepati, a rollpati, ipi pi pati, ti ham ti ho khu, ahilou le, chi bol in India hon government in chi jat jat sum pe, recharge, free recharge ti ho hung ji na. Chu khu ajeh chu third party apps na na man kha jeh a tia chu um ahin. Ahivang third party apps na hin hetdoh phat na na ga uninstall jeh a chu, na ga uninstall man a chu na number ho na document ho chu amahon a delete diu ahipon ahe ji nalai uve na. Chu chu iti holdoh diu ham, iti cha kona chu, i ladoh diu ham ti chu kahin sei ding. Hijeh chun abula kona jona gei hin vetpeh kit diuvin kahin tem uve. Hoiya che diu ham tile amasapen a hi setting a lut diu. Setting a lut chai teng phone jouse a hi umlou mai thei hi. Ama um kicheck in lang a um kha a le lungset in na kibol uvin na. Hoiya che diu ham tile setting a i lut chai teng le huvin, apps management kiti hi um in tin apps management a hi lut diu, lut chai teng tia interface um din, app list ti ho, default apps ti ho um in tin, hoiya che diu ham tile permission manager a hi lut diu hena. Permission manager a lut chai teng eiho chun ipi a i hol got ham le contact number hena. Cha chu noilang ho hi hol le le chun contact um in tin contact a hin ve le chun. Cha hi amasapen a kipe hi allowed kiti in, iti le noilang chu ga ve le not allowed kiti hena. Cha eiho in manlou apps ham khat na hi allowed in pe ji uvin na. Example a, chi apps a kona chu min na phone nong chu hin hack thei ahilou le fraud nong na hin bol thei hena. Ahivang kon khat apps ho hi real hi ji a chun imacha boina um poi na. Real hi kha lou le third party ham khat hi kha le cha kona chu na contact nga kona chu message min hin thot thei hena. Ti chu example a cha hi ken kahin vetsah in gesture and motion kiti a hi imi le tia hi allow, not, don't allow, do not allow kiti na. Cha hi eihon het diu allow manlou apps hi a le iti ladoh diu ham tile apps a chu imi diu, imi chai teng allow, allow hi le don't allow hi imi diu hena. Don't allow mi tia chu imi teng le chu ipi ti ham tile na contact cha hi hung bei ta. Cha hung bei teng le chun, na privacy jong kisave ding tile na number jong chu mo than lou ding hena, ahilou le thil apps aphalou ham khat na man kha jong le chu a kona chu apps a kona chu na kiven ding tai na. Amahon imacha contact na hin nei thei lou ding, ten na phone jong chu hacking ho langsang ahilou fraud ho langa kona save thei ti chu kahin hetsah ahin. Kakipah in abula kona jona gei hin vetpeh a, channel a thah na hile lungset in like, share, subscribe na hin bolpeh diuvin avel in kahin tem kit uve. Kakipah e.